Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla sebab berkat taufiknya dan izinnya kita saat ini sedang berada pada hari terakhir dari bulan Ramadan. Hari terakhir dari bulan Ramadan 1441 Hijrah atau tahun 2020. Dan kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan semua amalan kita dalam bulan Ramadan kali ini diterima oleh Allah Azza wa Jalla, dan Allah panjangkan usia kita sehingga menemui bulan berkat, bulan Ramadan pada tahun yang akan datang. Nah, sesuai dengan topik yang telah kita jadualkan, karena esok adalah Hari Raya Idul Fitri, Ustaz ingin sangat kita sama-sama memahami apa makna Idul Fitri yang Ustaz namakan dengan falsafah Idul Fitri. Mungkin masih banyak lagi dari kalangan umat Islam yang tidak atau belum lagi dapat menyelami rahasia di balik istilah Idul Fitri. Mengapa Ramadan dinamakan Ramadan? Mengapa berakhir Ramadan disambut dengan Syawal, nama bulannya? Satu Syawal pula dipanggil Idul Fitri. Apa makna ini semua? Itu sebabnya Ustaz suka untuk menggali rahasia-rahasia di balik semua itu, berdasarkan hujah atau dalil-dalil apakah dari Al-Quran atau hadis Nabi atau menurut bahasa. Sebenarnya nota falsafah Idul Fitri Ustaz sudah tulis dalam Facebook 10 tahun yang lalu. Lebih kurang 10 tahun yang lalu. Atau 8 tahun yang lalu. Kalau tidak salah 2012. 8 tahun yang lalu. Ustaz dah tulis. Cuma mengingat betapa pentingnya kandungan yang terdapat di dalam Idul Fitri, Ustaz ulang lagi. Kita berpeluang untuk mendengar penjelasan-penjelasan ini. Kita langsung saja kepada topik. Pertama sekali, hadis yang ingin Ustaz bawa muttafaq alaih. Hadis diriwayatkan bersama oleh dua imam hadis, Bukhari dan Muslim. Bunyi hadisnya, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala,
Qala Allah azza wa jalla lisaimi farhatan yafrahuhuma idza aftara fariha bi fitrihi wa idza laqiya rabbah fariha bi siyamihi muttafaqun alaih. Okey, kita langsung saja terjemahkan karena pembahasan ini memakan masa yang agak lama, panjang. Kita langsung saja. Terjemah harfiah dahulu. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an, katanya, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bahwa Allah Subhanahu wa taala berfirman, orang yang berpuasa mendapat dua kegembiraan. Kegembiraan pertama ketika berbuka, dia bergembira karena berbukanya, futur. Dan kegembiraan yang kedua yaitu gembira ketika menemui Tuhannya. Dia gembira karena puasanya. Yang dijanjikan oleh Allah, ganjarannya luar biasa. Muttafaq alaih. Hadis ini dipanggil dengan hadis qudsi. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa Allah telah berfirman. Okey. Untuk mengambil kesimpulan hukum, kita tidak mampu lagi hanya berdasarkan terjemah harfiah. Kita perlu kepada terjemah ma'nawiyah. Untuk hadis dipanggil dengan syarah atau penjelasan. Sedangkan untuk Al-Quran dipanggil dengan tafsir. Okey. Karena ada 9 pembahasan dalam nota ini, Ustaz langsung saja kepada penjelasan. Yang pertama, setelah melalui latihan intensif selama sebulan Ramadan, latihan demi latihan, kita lalui dengan penuh disiplin. Siangnya berpuasa dan malamnya qiyam, tadarus, sahur. Siangnya pula bersedekah, memberi makan orang yang berpuasa, iftar. Maka wajarlah jika umat Islam yang tekun beribadat bergembira menghadapi hari raya Idul Fitri. Jadi setelah sebulan lamanya, siangnya berpuasa dan amal-amal saleh lainnya, malamnya qiyam dan amal-amal saleh lainnya, 1 bulan lamanya. Lalu begitu berakhir bulan Ramadan, lalu kita rasa gembira menghadapi Idul Fitri. Memang sangat wajar. Lisaimi farhatan. Bagi orang yang berpuasa itu, yang memenuhi syarat rukunnya sebagaimana dikehendaki Allah dan Rasul, sangat wajar untuk bergembira menghadapi Idul Fitri. Memberi isyarat bagi yang tidak berpuasa siangnya, yang tidak qiyam malamnya, tak sepatutnya gembira, malah sedih. Sebab kegembiraan untuk orang yang berpuasa saja.
Malahan begitu jelas dalam hadis kudusi di atas. Begitu jelas dalam hadis kudusi di atas bahawa bagi setiap orang yang berpuasa ada dua kegembiraan. Pertama, ketika berbuka. Yang kedua, ketika menemui Allah di akhirat nanti. Ada dua. Ketika berbuka dan ketika menemui Allah. Okey, kita detailkan. Kegembiraan pertama, ketika berbuka mempunyai beberapa maksud. Bukan berbuka sorenya, bukan hanya berbuka pada petangnya untuk makan setelah berlapar sekian jam. Kegembiraan ketika berbuka mempunyai beberapa maksud. Antaranya, pertama, gembira karena dapat melakukan puasa dengan sempurna. Padahal manusia dalam kubur juga menginginkan berpuasa, tetapi mereka sudah tidak ada peluang lagi. Ini sebelum akhirat. Kan kita ada dua alam, yaitu alam barzakh dan alam dunia. Walaupun sebenarnya alam yang akan dilalui oleh manusia ada 5. Dua alam sebelumnya, alam roh dan alam rahim. Itu biar kita bahas nanti pada minggu pertama bulan Jun. Setiap manusia mesti lalui 5 alam. Okey. Jadi kita yang masih hidup ini sehat pula berpeluang untuk berpuasa. Sedangkan orang apabila dah mati masuk kubur, dia tidak boleh berpuasa lagi walaupun ingin. Yang kedua, kegembiraan ketika berbuka dengan maksud. Gembira karena ketika berbuka mereka boleh melakukan apa yang dilarang pada siangnya. Gembira karena sebentar lagi, iaitu bila kedengaran azan maghrib, mereka boleh buat apa yang sebelumnya mereka tak boleh buat. Makan, minum, termasuk bergaul suami isteri. Yang ketiga, gembira ketika menghadapi berbuka dengan maksud. Bergembira menghadapi Idul Fitri setelah sebulan memperbanyak ibadat. Kita disuruh oleh Allah supaya bergembira pada 1 Syawal. Setelah berakhirnya Ramadan, kita disuruh bergembira. Di antara buktinya, haram hukumnya berpuasa pada 1 Syawal. Menurut Islam kan ada 5 hari dalam setahun haram berpuasa. 1 Syawal, Idul Fitri, 10 Zulhijjah, Idul Adha, dan 3 hari setelah itu, 11, 12, 13. Jadi 3 tambah 10 tambah 1 Syawal, 5 hari haram berpuasa. Karena apa? Karena Allah Subhanahu Wa Taala suruh kita bergembira, happy. Makanlah apa yang ingin dimakankan, asalkan halal. Okey, selesai pembahasan tentang makna gembira ketika menghadapi berbuka. Itu satu. Sekarang gembira ketika menemui Allah di akhirat nanti. Apa pula maksudnya? Kegembiraan kedua pula ketika menghadap Allah di akhirat nanti karena ganjaran puasa yang luar biasa di sisi Allah dan bakal memasuki syurga Allah melalui pintu khas yang bernama Babur Rayyan. Kita dah bahas banyak dah tentang kelebihan puasa ini. Antara lain, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam hadis qudsi, semua amal anak cucu Adam untuk mereka kecuali puasa. Puasa untukku. Aku akan balas ganjaran puasa sesuka hatiku.
Hadis lain. Hadis lain. Setiap amalan anak cucu Adam ganjarannya dari 10 hingga 700. Kecuali puasa. Puasa maknanya ganjarannya lebih dari itu. Hadis lain. Man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa yang berpuasa Ramadan didorong oleh imannya dan mengharap ganjaran dari sisi Allah, maka Allah ampun segala dosanya masa lalu, yakni dosa kecil. Itu janji Allah melalui lisan Rasulnya. Oleh sebab itu orang yang rajin dulu berpuasa sangat gembira. Apalagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, "Ya Rasulullah, tolong tunjukkan kepada saya amal apakah yang membolehkan saya untuk masuk syurga?" Nabi jawab, "Fa'alaika bisiyam." Hendaklah kamu berpuasa. Sahabat tanya lagi kali kedua, "Kemudian amalan apa lagi ya Rasulullah?" Nabi jawab dengan jawaban yang sama, "Fa'alaika bisiyam." Hendaklah engkau berpuasa. Sampai 3 kali Nabi tetap jawab, "Hendaklah kamu berpuasa." Mudah-mudahan hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, kita termasuk ke dalam golongan yang layak memasuki syurga Allah kelak di akhirat dan layak memasuki babur rayyan. Amin ya rabbal alamin. Okey. Itu baru satu pembahasan. Yang kedua, perkataan Idul Fitri. Dia terdiri dari 2 perkataan. Pertama Id, yang kedua Fitri. Id makna asalnya adalah kembali. Id makna asalnya adalah kembali. Akar katanya sama dengan perkataan adat. Bila disebut adat, dah jadi bahasa kita tradisi atau adat istiadat. Cuma sesuatu baru dikatakan adat, tradisi, jika ia dilakukan secara berulang-ulang. Kalau hanya sekali yang dia lakukan, itu bukan adat. Oh, sudah menjadi adatnya, kebiasaannya. Dia selalu buat perkara itu. Bila lalu depan orang tua ke, hatta lalu di belakang orang tua, dia mesti menunduk. Itu dah adatnya. Bila ada kematian, selalu saja dibuat kenduri kendara hari ke-3, hari yang ke-7, hari ke-40. Itu maknanya diadatkan. Berulang-ulang perkara itu dilakukan. Oleh itu, karena setiap tiba 1 Syawal, kita rayakan setiap tahun, maka dia dipanggil dengan Idul Fitri. Idul Fitri. Id itu maknanya kembali, pengulangan, tak pernah tinggal. Setiap 1 hari bulan Syawal, kita rayakan lagi. Kita celebrate lagi. Kita rayakan lagi. Sebagaimana juga pada 10 Zulhijjah, kita rayakan lagi Idul Adha. Rayakan lagi, rayakan lagi. Al-Adha diambil dari perkataan udhiyah, iaitu korban. Karena pada tarikh tersebut akan berulang ibadat korban setiap Idul Adha atau setiap tahun. Nah sekarang
kita tahu Idul Fitri yaitu memperingati hari raya Idul Fitri. Itu sebabnya Idul Fitri selalu kita artikan dengan hari raya. Karena hari raya itu berulang-ulang sekali dalam setahun. Begitu juga Idul Adha sekali dalam satu tahun. Adapun perkataan Al-Fitri, kalau tadi Aid baru, iaitu adat berulang. Adapun Al-Fitri berasal dari perkataan fitrah, berasal dari perkataan fitrah. Dan Al-Fitrah pula mempunyai beberapa makna. Mempunyai beberapa makna, iaitu suci atau bersih, atau asal, atau semula jadi, atau Islam. Jadi perkataan Idul Fitri dapat membawa makna kembali suci, boleh, kembali suci, boleh, kembali bersih, boleh, kembali kepada asal juga boleh, kembali kepada Islam juga boleh. Ini nanti yang Ustaz akan jelaskan lebih panjang lagi. Idul Fitri, Id kembali, Fitri boleh suci atau bersih. Fitri, fitrah, boleh membawa makna asal atau semula jadi. Fitrah juga membawa makna Islam itu sendiri. Nanti kita akan jelaskan. Baru kita tahu, oh, ini rupanya makna Idul Fitri. Okey, kita teruskan. Pertama sekali, Idul Fitri dengan makna kembali suci dan bersih. Apa maksudnya? Jika Idul Fitri ditinjau dari satu sudut, jika Idul Fitri ditinjau dari satu segi, dari satu angle, dari satu sudut, sungguh tepat. Sebab Ramadan, bulan yang kita saat ini berada pada hari terakhirnya, tahun 1441 Hijriah, Ramadan itu berasal dari perkataan Ramad. Ramad, Ra Mim Dad, yang artinya panas yang membakar. Panas yang membakar. Jadi menurut sebahagian ulama, kalaulah Ramad itu maknanya panas yang membakar, maka Ramadan maknanya, Ramadan adalah pembakar dosa. Ramadan membawa makna pembakar dosa. Karena diambil dari perkataan Ramad, iaitu panas yang membakar. Jadi Ramadan maknanya pembakar dosa. Hakikat ini sangat sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa sabda baginda? Tadi kita dah baca. Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa yang berpuasa Ramadan didorong oleh imannya, itu adalah suatu kewajiban dari Allah, dan didorong karena mengharap ganjaran di sisi Allah di akhirat nanti, maka Allah ampun segala dosanya masa lalu. Itu baru puasa siangnya, belum lagi malam. Apa kata Nabi? Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa yang qiyam Ramadan, tarawih, witir, qiyam dan lain-lain, tadarus, didorong oleh imannya dan mengharap ganjaran dari sisi Allah, Allah ampun segala dosanya masa lalu. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, muttafaq alaih.
Sebagaimana yang kita sebut di atas tadi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, kullu mauludin yuladu 'alal fitrah fa abawahu ayyuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisani. Atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Apa kata Nabi? Tiap-tiap anak yang dilahirkan adalah dilahirkan dalam keadaan fitrah. Fitrah di sini maknanya suci. Ibu bapaknya lah yang akan meyahudikannya atau menasranikannya atau memajusikannya. Hadis riwayat Imam Bukhari. Bagaimana keadaan baby yang baru lahir? Sudah bawa dosa atau belum? Tak ada bawa dosa. Macam itulah manusia yang apabila selesai Ramadan, masuk Idul Fitri dengan makna kembali suci, bagaikan bayi yang baru dilahirkan oleh ibunya. Kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita umat Islam tidak setuju dengan pandangan orang-orang Nasrani Kristian. Kononnya setiap manusia lahir sudah membawa dosa warisan. Itu sebabnya menurut mereka Isa perlu disalib untuk menebus dosa-dosa umat manusia. Nah, itu bukan pandangan kita. Pandangan kita sebagaimana hadis Nabi. Tiap-tiap anak yang dilahirkan dalam keadaan suci. Nah, ini makna Idul Fitri, kembali kepada suci. Okey. Sekarang kita ingin lihat pula makna yang kedua. Kembali kepada asal. Ini lagi mustahak. Pemahaman ini lagi penting. Fitrah maknanya semula jadi. Asal. Jika ditinjau dari sudut ajaran agama Islam, maka ajaran agama Islam yang asalnya ialah kita disuruh agar mentauhidkan Allah dan mengesakannya. Itu asalnya. Menjadikan Al-Quran sebagai pedoman hidup. Itu asalnya. Menjadikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh teladan dan role model. Itu asalnya. Menyuruh kita agar amanah. Menyuruh kita pada asalnya agar berbuat ihsan pada ibu bapa. Menyuruh kita akan berkata benar dan lain-lain. Itu asalnya agama Islam. Jadi jika kita memahami Idul Fitri dari sudut ini, jadi bila kita memahami Idul Fitri kembali kepada fitrah dari sudut ini, iaitu kembali kepada asal, maka bermula 1 hari bulan Syawal, kita mesti dan wajib mengembalikan pegangan agama kita. Wajib mengembalikan pegangan agama kita. Apakah dari sudut akidahnya, apakah dari sudut cara beribadatnya atau akhlaknya, sebagaimana yang Allah turunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan merujuk kepada tradisi nenek moyang. Idul Fitri dengan makna kembali kepada asal, kita mesti kembali kepada asal. Islam itu muncul. Mentauhidkan Allah. Dalam beribadat ikut cara Rasulullah. Miliki akhlak macam akhlak Al-Quranul Karim. Yang menyuruh kita berlaku adil, tidak zalim. Menyuruh kita berbuat ihsan pada mak bapak, jangan durhaka. Sebab zalim, durhaka, syirik, bid'ah, itu semuanya bercanggah daripada asalnya agama Islam.
tolong ambil berat poin ini. Tolong ambil berat poin ini. Ustaz tidak kata semua. Umat Islam Nusantara, Indonesia ke, Singapura ke, Brunei ke, Malaysia, Thailand, pada umumnya keislaman mereka itu apa yang mereka terima secara turun-temurun dari nenek moyang, bukan pada Quran dan Sunnah. Ustaz faham tak semua orang kembali kepada Quran, tak semua orang mampu kembali pada Quran dan Sunnah. Tapi paling kurang tanyalah, tidak beramal dengan satu amalan. Sahihkah ini? Seperti semalam kita sebut, yang menyebarkan adanya salat kafarat, yaitu salat pada hari Jumaat terakhir, semalam hari Jumaat. Fadilatnya terhapus segala dosa, termasuk dosa meninggalkan salat sampai 400 tahun. Dan dikatakan pula menurut Sayyidina Ali 1000 tahun. Sehingga Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, umur kita kan antara 60 ke 70 tahun saja. Macam mana pula dengan salat sunat kafarat itu? Boleh terhapus dosa kita sampai 400 atau 1000 tahun?" Nah, lalu diberitahu, kononnya Rasul cakap, yang berbaki itu adalah juga untuk mengampunkan dosa-dosa salat yang ditinggalkan oleh ibu bapakmu, nenek moyangmu, angkelmu, antimu, saudara maramu yang lain. Hadis ini dinilai palsu. Padahal yang menyebarkannya itu bukan sembarang orang. Ini maksudnya. Itu sebabnya dalam tafsir Quran, kita perlu tanya kepada orang yang memang pakar tafsir. Seperti semalam Ustaz buat contoh, tarikat sesat mendakwa ada ayat Quran yang mengatakan bila kita dah yakin tak payah salat lagi. Mereka baca ayat Quran, memang ayat Quran. Aqimis salah, dirikanlah salat hatta ya'tiyakal yaqin, sehingga kamu yakin. Lalu mereka tafsirkan ayat itu. Maknanya kalau kita dah yakin, dah tak payah salat lagi. Sebab suruhan salat itu hingga kamu yakin. Maknanya bila dah yakin, tak payah salat lagi. Padahal ulama tafsir yang betul memahami makna al-yaqin di sana, al-yaqin dengan makna maut atau mati. Salatlah kamu sehingga kamu mati. Memang bila dah mati, kita tak wajib salat. Sebagai contoh, kita mesti kembali kepada asal. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey. Okey. Kepada jemaah ada sedikit permintaan dari tim yang memperhatikan gambar tidak begitu clear dan suara tidak begitu clear. Minta masa 5 minit untuk kami perbaiki. 5 minit saja. Terima kasih.